Suliffissarsiortut suliffissamik neqeroorfigineqaraluarlutik ilaatigut naaggaaginnartarnerat avannaani suli nalaanneqartarpoq. Naaggaaginnarsimasut juulimi 48-uusimapput. Taakkulu pisartakkat tunniunneqartartut affai pisinnaatitaaffigalugit piortorpaat. Taanna oqariartorpoq aaqqissuussaanitsinni ajornartorsiuteqartunga angisuummat. Marlunngornermi juulip 29-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni suliffissarsiornermi pisartagaqartarneq pillugu inatsimmik allannguinngikkaluarluni inatsisip eqqortumik atorneqarnissaa pisariaqartoq Avannaani borgmesteri isumaqarpoq. Suliffissarsiortummi ilaatigut neqeroorfigineqaraluarlutik naaggaaginnartarnerat Avannaani suli nalaanneqartarpoq. Pisortanit ikiorsiissuteqarnissaq siunertaralugu suliffissarsiortutut nalunaartoqartarpoq. Avannaanilu suliffissarsiortutut piareersimasut neqeroorfigineqaraluarlutik naaggaaginnarsimasut juulimi 48-uusimapput. Taakkulu pisartakkat tunniunneqartartut affai pisinnaatitaaffigalugit piortorpaat. Taanna oqariartorpoq aaqqissuussaanitsinni ajornartorsiuteqartunga angisuummat. Inuit annertoorujussuarmik pisariaqartinneqalertarput, assaat amigalertarput. Napparsimasut inuilluunniit ajornartorsiortut matumani oqaluuserineqanngitsut borgmesteri erseqqissaavoq. Nunami tamakkerlugu juunimi 1546 suliffissaaleqisuupput. Avannaanilu kommuni sanaartortut aalisakkerivinniittut aalisartullu sulisussanik amigaateqarfiupput. Suliumanngitsullu aningaasartuutaangaatsiartartut borgmesteri oqarpoq. Tassa kommunip karsianinngaanniit tigusariaqarpagut, suliffimmi tiguserusunngitsut akilersorniarlutik. Pisartakkat affaani pisartagaqarsinnaanerat periarfissiissutigineqarnera isumaqarpugut ajorluinnartuusoq una inatsisit periarfissiinera, 23 millioner aningaasartuutigisarparput. Aaqqiissuteqarnissamut akissarsiat qiviarneqartariaqartut Lars-Erik Gabrielsen isumaqarpoq. Aqqutissaq ataasituaannaavoq akissaatit qaffallugit. SAK tasamani inissisimarujoortuaruni kia inuussutigisinnaagamiuk SAK ataani aningaasarsiaqarluni taamatut sulissalluni. Taavalu paarlattuani inuiaqatigiit tapiisarnerisigut inuiaqatigiit ingerlanniarsaralutik. Taama suliffimmik akikitsigisumik sulerusunnanga immaqa avannulluunniit pitsaaneruvoq, sulinanga inuiaqatigiinninngaanniit pilersorneqarunga. Ataatsimoorlunilu aaqqiissuteqarnissaq pisariaqartoq borgmesteri oqarpoq. Taamaammat SAK inuiaqatigiillu ataatsimoorluta tassa Namminersorlutik Oqartussat, kommuni, sulisitsisut amerlanerpaat taakkua ataaniipput SAK malillugit akissaateqartut. Taakkua akinik pitsaanerusumik tunniussisariaqalerput. Suliffissarsiortut pingasunut immikkoortinneqarput. Siulliit sulilernissamut piareersimasuusarput, aappaattut piareersartariallit, pingajuattullu sulinngikkallartut. Sisimiuni Kussangasumi unnuaq nalunaaqutaq sisamat qeqqata missaani aallaasersortoqarneranik Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarfigineqarput. Tamatuma kingorna angut 25 missaanik ukiulik ullaaq tallimat missaani pissanganartorsiorfiunngitsumik tigusarineqartoq maannalu tigummigallarneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookikkut ullaaq nalunaarput. Innuttaasullu isumannaatsumik sumiiffimmi tassani angalaqqissinnaasoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigeratut pisortaat Aqqalu Petersen oqarpoq. Angut 25 missaanik ukiulik Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani sassartinneqassanersoq ullumikkut ullup ingerlanerani aalajangiiffigineqassaaq. Politiit misissuisoqarnera pissutigalugu allanik oqaaseqaqqissinnaannginnerarput. Nunatsinni ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni sulisussat malitseqartitsinissaq isumalluutillu suli amigaataapput. Periusissiaqartoqartaraluartoq iliuuseqartoqanngitsorli Ilisimatusarfimmi lektori isumaqarpoq. Meeqqat inuusuttut avatangiisaallu pillugit Ilisimatusarfimmi aqutsisup Ilisimatusarfimmilu lektoriusup Bonnie Jensenip nalunaarusiaq qupperarpaa. Så en mangel på efterværn kan have store konsekvenser for den enkelte unge. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit aamma ulloq unnuarlu neqeroorutit pillugit Naalakkersuisut ukiumoortumik nalunaarusiaat qimerloorpaa. Strategiplan til Nalunaarusianilu taamaattunik inerniliunneqartut ukiuni kingullerni uteqqiattuartut Bonnie Jensenip maluginiarpaa. Jamen, i store træk, så ligner den lidt. Ataatsimut tamaat isigalugu ukiumoortumik nalunaarusiat siornernissat siornalisallu assigiiaarput. Naak periusissianik innersuussutinillu amerlasuunik nalunaarusiani piareersimasoqarluaraluartoq ukiunilu arlalinni ajornartorsiutit eqqartorneqartaraluartut suli aaqqiissutissarsineqanngitsut Bonnie Jensen naliliivoq. Der står, de mangler efterværn. Malitseqartitsineq amigaataavoq. Meeqqat angerlarsimaffianneereerlutik atuarfik naammassigunikku iliuusissatut pilersaarutit ilanngunneqanngillat. Pissaanermillu atuisimanermi nalunaarusiornerit amigaataapput. Taakkulu ukiut tamaasa uteqqiasut takujuarpagut. Manglende indberetninger på magtanvendelse. Ukiumoortumik nalunaarusiami inuusuttunut 18-ileereersunut paaqqinnittarfinniikkunnaartunut malitseqartitsisarnerup aamma amigaataanera Bonnie Jensenip aamma maluginiarpaa. I lovgivningen er der mulighed for, at man kan få efterværn. 18-23-llu akornanni ukioqaraanni malitseqartinneqarnissaq inatsisimi periarfissaavoq. Kisianni tamanna neqeroorutigineqarpallaarneq ajorpoq. Tamannalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Sulisussaqarniarneq amigaataasoq ukiumoortumik nalunaarummi ilaatigut tikkuarneqarpoq. Bonnie Jensenip aamma oqaatigaa nunatsinni meeqqeriveqarfinni aammalu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni perorsaasut ilinniarsimasut amigaatigineqartut. Taakkulu aamma iliuuseqarfigineqarnissaat pingaartoq ilanngullugu oqaatigaa. Hvis vi nu går tilbage til personalemangel, Sulisussat ukiut 30 sinnerlugit amigaataajuarneri ilisimavarput, kisianni susoqassava? Nalunngilarput susoqartariaqarnersoq, assersuutigalugu perorsaasut akissarsiat qaffanneqarsinnaapput sulerulunnginnissalluunniit aaqqiissutaasinnaapput. Tamatuma pinera sumiuna takusinnaagipput. Politikkikkut pimoorunneqarnera sumiuna takusinnaagipput. Oqaannarnani suliatigut peqatigiiffiup akisussaaffigissagaa. Ukiumoortumik nalunaarusiaq tamakkiisoq Naalakkersuisut nittartagaanni atuarsinnaavat. Kalaallit Nunaata Sermersuaaniit sermip aannera imaanut kuuttoq takuneqarsinnaanngitsoq qanoq annertutiginersoq Ilisimatusartut nunanit tamalaaneersut Asiap peqataaffigisaannik maanna misilittaallutik paasiniartussanngorpaat. Nunatta Sermersuaniit sermip naqqatigut imeq imaanut kuuttoq maanna misissuiffigineqarluni uuttortarniarneqarpoq. Ilisimatusartummi nunanit tamalaaneersut maanna misilittaallutik paasiniarneqarsinnaanersoq misissuiffigileruttorpaat. Nunanit tamalaani Ilisimatusartut suleqatigiit Asiap peqataaffigisaanik atortorissaarutinik imaattunik kuuit sermillu eqqaani ikkussueqqammerput. Nunatta sermersuata aakkiartorneranit sermersuup ataani anngup kuunera qanoq annertutiginersoq seismisk teknologi atorlugu paasiniarneqarsinnaanersoq taamaaliornikkut misiligarneqarluni paasiniarneqassaaq. Asiap pisortaata Mette Skaaregaard Pedersenip suliniut pingaaruteqarnerarpaa. Silaannaap allanngoriartornera pissutigalugu sermeqarfinni allanngoriartornerit nunarsuarmi ukkatarineqarput. Susoqarneranilli nakkutilliilluarnerussagutta sermimit kuuttoq takusinnaasarput kisiat ilisimasaqarfiginagu takuneqarsinnaanngitsumik sikup ataanit imaanut toqqaannartumik kuuttoqarneranik paasisimasaqarnerulertariaqarpugut. Ilisimatuussutsikkut suliniut una taamaammat pingaaruteqarpoq. Asiaq Naalakkersuisut ataanni suliffeqarfiusoq Kalaallit Nunaanni avatangiisit pillugit paasissutissanik katersinissamik suliaqarpoq. Royal Greenlandip kilisaati taava Kaassassuk Nuummut ippassaq tulappoq. Royal Greenlandip kilisaatinik nutaanik tallimanik 2019-imiilli suliaqartitsisimanera maanna naammassineqarallarpoq. Taamaalilluni suliffeqarfiup kilisaataani nutaajunersaallunilu kingulliugallarpoq. Kilisaat avataasiutaasussaq Spaniami Bilbaomi sanaajusoq Royal Greenlandip inuttaanit Spaniamiit Nuummut ippassaq tikiunneqarpoq. Royal Greenlandip kilisaati taava septembarimi pisortatigoortumik atertaartinneqassaaq. Tassalu nutaarsiassat tamaanga killeqarput, unnussiorluarisi.